Diyos maray na aldaw sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyo ang ikakagpitong Domingo kan ordinaryong panahon. Iayon ta sa satuyang Santa Misa sa mga pamibi sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving for all the answered prayers offered by Binang. Thanksgiving offered by Nene del Rosario. Thanksgiving and safe travel of Mary Jane Riva. Thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanen and Robert Eifert Jr. Thanksgiving offered by Daniel Servidad. Thanksgiving and petition of Lawrence Evan Rubio and family. Arnel Jose A. Rubio and family. For birthday blessing for Liana Morgan Rubio. Special intention for complete healing of all sick members of CRC LLFCC, especially Salvi Cabral and Te Bahamonde. For safe and good health of Carmen Bunyag and Viel Maria Rodriguez, offered by Binang. For safe and abundant harvest, offered by Maria Salome Borja. For divine guidance, safety and good health of Arnaldo II, Arnold Carby and Cindy Bunyag, Maria Faye Dona and Jerome Rodriguez, offered by Binang. For safe travel of Arnold Kirby and Jerome Rodriguez going to Manila on August 2. For divine intervention of land dispute at Lidong Hibago sa Lugon Pawili, offered by Nene del Rosario. For good health of Christine Buquiron, offered by Shirley de la Viña. For good health and total healing of Ronan Robredo, offered by Robredo family. For the eternal repose for the soul of Renato, Cesar, Norberto, Juanita, Salvador, and for all the souls in purgatory, offered by Doti Monte and family. For the soul of Lorenzo Juan III, for the soul of Arnaldo, eternal repose for the dead members of CRC and LLFCC. Eternal repose for the soul of Nazaria Eulogio, offered by Malu Bendicio. For the soul of Jaime, Belen, Osias, Antonio, and Tita, offered by Nene del Rosario. For the eternal repose of the soul of Juan, who will celebrate his death anniversary on July 30, 2013, and for all the poor souls in purgatory, offered by Araceli Delgado. For the souls of Ulysses, Juanita, Monico, Felisa, and Henara, offered by Brad Carlo. For all the souls in purgatory, offered by Daniel Servidad. For the souls of Lionel Retronia, Mauricio, offered by Sis Ining Lumbria. Ang selebrasyon niya to ngunyan sa Kanyukaristiya na ngunyan na Domingo, nangangapudan sa to gabos na pakusugon ang satuyang relasyon nin pagkamuot sa Dios sa simbahan, asin sa kapwa. Ang relasyon niya to na igwanin tunay na pagkamuot asin kabanalan, iyo ang tunay na kayamanan na dapat niya tong atamanon. Ipamibi niya to sa satong selebrasyon kan liturhiya ngunyan na magdanay ang kahadean kan Dios, ang tunay na kayamanan sa satuyang puso. Sa tuya na pong puunan ang banal na misa na papamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, Formator, Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa.
Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahalin, kami sa imo minahuli. Bunganin pagtiripon, ni mga magturugang sa imong laron. Pagtubod yamon ang maglaron, ikaanyaw na kami ako. Kanama, kanaki, asin ka ni Espiritu Santo, Amen. an kakurangan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. mga tugang, tuuntaan sa itong mga kasalan, tanganing magkani ko kita magselebra, kan mga banal na mister. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, Asin sa indo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. sala ko. Sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles, asin Santos, asin sa indo, mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tang Diyos. Mayarak manlugot sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katulinongan, sa mga taong bahay at bukod. Inoong mawin ka, rinurugyawi ka, sinasambangin ka, pinapamuraway ka, pinapasalamatan ka, huli ka, dakula mong kamurawayan. Kagurangan na Diyos, Padre ng Langit, Diyos ang makakamhan. Kagurangan ang Panginoong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, aking kan Ama. Ika na
kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang kasalaan banal, ikasalaan kagurangan, ikasanaan borog kahalangka. Jesu Cristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamiibig kita. O Diyos, para surog kan mga nagsasarig sa imo, kung mayo ka, mayong pusog, mayong banal. Padakula asamoan sa imong pagkahirak, tanganing huli ta ika ang nagsasakop, ika ang nagmumunda, ang mga karahayan na minalipas, gamiton minggayong unyan, tanganing ang mga bagay na nagdadanay sa mo ng matungkusan. Huli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. Sa enot na babasahon, ang bendisyon ng Diyos mapapasatuya kung ginagamit niya to ang kadunungan para sa pag-utob kan sa iyang kabutan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hade. Sa gabaon, pagkabanggi, nagpahiling ang Diyos kay Salomon sa pangiturogan. Nagsabi ang Diyos, hagada kung ano ang itatao ko sa imo. Nagsimbag si Salomon. Ngunyan, kagurangnan kong Diyos, pinagpahade mo ang sa imong surugoon, kasalihid ki David na sa kong ama. Alagad ako sadit na barobata. Dai ako tatao magluwas asin maglaog. An sa imong surugoon, nasa tahaw kan sa imong banwaan na pinili mo. Banwaan na dakula, na dai mabilang, ni masabi kun pira, huli sa kadakulaan. Tauwe an sa imong surugoon, nin pusong mapaghimate, sa pagpadalagan kan sa imong banwaan. Asin sa pagsabot, kun arin an marhay, asin kun arin an maraot. Ta si Isay an makakapadalagan kaining dakula mong banwaan. Marhay sa mata kan kagurangnan, na hinagad ni Salomon, an bagay na ini. Nagsabi sa iya ang Diyos, huli ta hinagad mo iyan, asin dai mo hinagad na maglawig an sa imong buhay, ni hinagad na magyaman ka. Ni hinagad na magadan sa imong mga kaiwal, kundi hinagad mo na pagkasabot sa paghimate kan katanosan. Uya, ginigibo ko an itinaramo. Tinatawan ta kanin pusong madonong asen matali. Nadai pa makamtan nin si Isayman, enot sa imo. Ni makamtan pakatapos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Namumutan ko ang sa imong tugon, kagurangnan. Namumutan ko ang sa imong tugon, kagurangnan. Sa kong kahirasan, sinabi ko, kagurangnan. Ang pag-utob kan sa imong mga tataramon, marhay sa kuanlay kan sa imong nguso. Labi pa sa rinibong bulawan, asin plata. Namumutan ko ang sa imong tugon, kagurangnan. Ang sa imong karahayan, buot magikong karangahan. Susog sa kasabihan mo, ang sa imong surgoon. Mapasako ang sa imong pagkaherak, asin mabubuhay ako. Huli taan sa imong tugon, sa kong kaugmahan. Namumutan ko ang sa imong tugon, kagurangnan.
Kaya namumutan ko ang sa imong mga tugon, urog kisa bulanan. Urog kisa dalisay, kaya ang gabos mong pagbuot, uyon ko. Ang gabos na agihan din kaputikan, kinaungisan. Namumutan ko ang sa imong tugon, kagurangnan. Makangangalas ang sa imong mga patutoo, kaya tinutong kasan iyan kan sa kong kalag. Ang pahayag kan sa imong mga tataramon, nagpapaliwanag, nagpapasabot sa mga musmus. Namumutan ko ang sa imong tugon, kagurangnan. Ani kaduwang babasahon, nagpapahayag sa tuya na ang mga namumutan na aki kan Diyos, inaapudan sa kabanalan asin pinagmuraway. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, aram tana sa mga namumuot sa Diyos, ang gabos na bagay, nagtatarabang para sa karahayan, sa mga inapod susog sa iyang plano. Huli ta si mga bago pang nabidbidan niya, itinalaga niya man na makabaing sa ladawan kan sa iyang aki, tanganing ini maging panganay sa dakol na tugang. Asin an mga itinalaga niya, ini inapod niya man. An mga inapod niya, ini pinawaran niya man sala. Asin an mga pinawaran niyang sala, ini pinamuraway niya man. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo, susug kisan Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, arog ang kahadayan kan langit sa kayamanan na natatago sa lantad, na nakuanin sarong tawo asin itinago. Darakan sa iyang kumahan siya minalakaw, pinapabakal ang gabos niyang rugaring asin binakal ang lantad na ito. Giraray arog ang kahadayan kan langit sa sarong negosyante, na naghahanap nin mga magayon na perlas. Kan makakuanin sarong mamahalo na perlas, luminaw siya, pinabakal ang gabos niyang rugaring, asin binakal ito. Giraray arog ang kahadayan kan langit sa sarong hikot, nainit sa dagat, asin nagtiponin gabos na klasing sira. Kan mapano, ginuyod kan mga parasira sa baybayon, nagtukaw sinda, tinipon ang mga marahay sa lalagan, alagad ang mga maraot itinapok sa luwas. Siring sa katapusan kan kinaban, maluwas ang mga anghel asin susuwayon ang mga maraot sa mga suripot. Isasapog sinda sa hurnong nagkakalayo, duman ang pagtangis asin ang pagrangot kan mga ngipon. Nasabutan nindo ini gabos, ang sabi ninda sa iya, opo, nagsabi siya sa inda. Kaya ang lambang iskriba na disipulo na sa kahadean kan langit, arog sa sarong tawong may sadiri,
na nakakapaluwas hali sa iyang sarayan nin mga bago asin mga lumang bagay. Marahay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw puan ka, boss. Ano ang mangyayari ano daw po ang mangyayari kung mabaritaan nindo na kamo mismo sabihan na nanggana kamo nin 500 million sa loto? Sigurado baka an iba sa indo atakihon sa pagkabigla o kaya sa kaugmahan. Igapudan sa rong istorya nin 94 years old na ang libangan niya magtaya sa loto. Kan mahiling kan sa iyang mga aki na nangganaan sa indang ina, natakot sinda na baka atakihon ini asin magadan. 94 years old na. Kaya nagtiripunan magturugang, sabi ninda, paano ta ngaya ini sasabihon sa satuyang ina? Baka ngaya pag naaraman niya, atakihon asin magadan. Ta 94 years old na ngayaan sa tuyang ina. Sabi kan matua, ano daw ngaya kung imbitaran ta ngaya itong amigong padi ni mama? Tangani ngayang pag iriistoryahan ninda, masabi. Kaya sarong banggin, imbitaran ninda ining sa indang kura paroko. Sabi kan kura paroko, nasabutan niya ang kamaubutan kan mga aki. Kaya nagduman siya nin banggi. Nag-iriistoryahan, sindandua. Mantang relax na an gurang, siguro kalmado na, ninhulita dakol na sindang napag-ulayan, nasambit na kay ning parish priest an nasabing barita. Sabi niya, Lola, kung ika ngaya mangganang 500 million, ano nga yung gigibuhon mo? Sabi, ay father, day ko naman yan gayong kaipuhan. 94 years old na ako, ang maray kayan father, an ka ba nga kang ginanahan ko, itatao ko sa simbahan. Kaya pakadangog kay ni kang parish priest, tulos siyang inatake sa puso. Sa pagkabigla, siya ang inatake. Dinara sa ospital. Taaram niyang nanggana ang gurang. Sisay man baya sa sato, anday madidismayo sa arog kaiyan kadakulang kayamanan. Mayo man siguro na marhay ang pag-iisip na habo magin mayaman. Kaidto ang kayamanan kinakalot, itinatago sa baol, tapos hinahanap sa harayon lugar. But sabihon, ang kayamanan pinagsasakitan para makuakan sarong tao. Kadakol siyang sakripisyo na dapat gibuhon. Unyan, garo madalion na sana maging mayaman. Magtaya ka sa loto, o kaya magbali sa mga pakawat, o pa-contest na dakulaan cash prize. Kung gumana, instant millionaire ka, o kaya mayaman ka tulos. An iba, nagdadalagan sa eleksyon. Pirang taon sana, mayamanon na. An iba man, nakukuha ang kayamanan sa maraot na paagi, halimbawa ang paghabon, pagkidnap, pangungurakot sa trabaho, asin kadakol pang ibang paagi. An sa tong ibanghelyo manunungod sa parabola kan kahadian nin Dios. Ipinarehas ini ni Hesukristo sa sarong tawo na nakakuanin kayamanan sa uma, sa lantad, sa kamamahalo na perlas. Parehas isinakripisyo kan duwa an sa indang pagsasadiri. Tangani na mabakal sana ang kayamanan na idto. Kung kaya taman na magsakripisyo para sa kayamanan na kinabanon na nalalapa, asin nararaot, dapat arugman kay ni ang satuyang attitude sa bagay na espiritual. The Lord is telling us that our giving up, our service should be characterized
by the spirit of joy. It should animate a follower of Christ even if it entails giving up for free his treasure, his time, and his talent. Ang kahadian ng Diyos iyo nakita paghadian kan sa iyang biyaya asa kamagin maimbod niyang mga aki. Kay puha na kita makanood na magpahalaga sa mga bagay na dapat nyato na inuton sa satong buhay. Ano ang kayamanan na nasa sa imong puso? Ano ang mahalaga para sa imo sa buhay na ini? Kwarta? Kasiraman sa buhay? Kasikatan? Garuman bakong makatotoohan saka mapagkunwari man kita kung daita konsiderahon ang mga bagay na ini nagarumayo. Kay puhantaan kwarta para sa tuyang mga po sa buhay, ang sa tuyang mga basic needs. Minsan kay puhantang mapaugmaan sa tong sadiri, magbarabakasyon, kay puhan kayan kwarta. Ang sa tuyang kinaban, halos sinahabol ngunyan na ang mga tao maghanap asin magtiponin mga kinabano na bagay. Mga kinabano na kayamanan. Yaon ang OFW phenomenon. Kada ako lang nagpapasiring sa ibang bansa. They look for greener pasture. Duman nga, mas dakulaan kita. Mas makakatipon ka. Yaon ang popularidad kan mga television game show. Ngunyan, yaon na ang vlogging. Sikat ka na, may kwarta ka pa, may mga sponsor ka pa. Garo baga, kwarta na sana ang importante ngunyan na panahon. Kaya, minsan nahapot ko, piraan kwarta na kaipuhan ng tao para sa buhay na ini. Sulit man daw ang gabos. Alagadan pinapagirumdum sa satuya ang mga tugang ngunyan na daita paglingawan ang pinakaurog na kayamanan. Ang satuyang pakikiamigo sa mahal na Diyos. Ang satuyang relasyon sa iya. Ang kahadian ng Diyos bakong lugar. Ang kahadian ng Diyos iyo ang plano niya para sa gabos sakaan sa iyang paghahadi iyo ang satuyang pakikisumaro sa kagustuhan niyang ini. Ang plano ng Diyos sa satuya, iyo na kita mabuhay na maugmang kaiba siya digdi sa kinaban. Sa kasay kaduwang buhay na kunsain, makakaibahan ta siya sa daing sagkod na kamurawayan. Ang pagpapatawad, halimbawa sa mga taong nakakulog sa kanakaraot sa satuya, asin pagkamuot sa inda, pakikisumaro nyato sa plano ng Diyos para sa sato. Masakit ining masabutan sa kaipaliwanag sa mga taong nabubuhay na ang batas para sa sainda mata sa mata sa kangipon sa ngipon. Mga tao sanang may kadunungan arog ni Solomon ang makakaintindi ka ini. Sa inot na babasahon, ini ang hinagad ni Solomon sa Diyos imbis na kayamanan sa kasapuder. Sabi niya, tawian sa imong surugoon, nin pusong mapaghimati sa pagpadalagan kan sa imong banwaan, asin sa pagsabot kun arin ang marahay, asin kun arin ang maraot. Hagadon taman sa Diyos ang puso na siring kaini para kita paghadian niya. Ngunya na Domingo, iyo man ang Domingo kan misyon nin mga para sa misyon kan mga Pilipino. Na kung sain, ipinapamibi niya to ang mga gibukan mga misyonerong Pilipino. Ginigirumdum ta asin sinusuportahan sindang mga nakakua, kan kayamanan na lilingawan an asin binayaan an gabos, tangan isa ng magbalangibog kan marhay na bareta sa ibang lugar. Umagindig di sa nangani sa satuyang lugar. Tandaan taman na kita gabos, nakakuha kan tunay na kayamanan, kan kita binunyagan. Kaya nga ni kita gabos misyonero na inapudan
mamuot. Kumbinsido ka na nasa sa imo ang tunay na kayamanan. Ano ang ginigibo mo tangani na ini pahalagahan sa kapagyamanon sa imong buhay? Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Dios, sarong Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Dios, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dahil linalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman, huli ka ni Espiritu Santo kay Birhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa tukan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kani katulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ansayang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay bakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Nagtutubod na ang langit no na Ama, na sa sayang kadunungan maawaras para sa satong mga pangangaipo. Magdulo kita sa iya sa pagpamibi na pano nin pagsarig sa lambang pagarangan sa tuyapon simbag, kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, giyahan kan kadunungan kan ebanghelyo, asin maging masigasig sa paghulit kan tataramon ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga material na balaog, gamiton niya to sa tama para sa satong karahayan, asin likayan niya to na maging mga bihag kang kasugapaan, pagkamasadiri, asin paglapag sa kayamanan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos asin ang mga naghahanap kan katotoohan, magtalubo aro-aldaw sa pagpahalaga kan pagtubod ki Kristo bilang perlas na orog kamahal sa gabos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing panoon kan Diyos nin kapagkamuot asin pagkamakulog ang mga puso kan mga nagaataman sa mga nagihelang sa satong komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang gabos na mga gadan, magkamit kan kapahingaloan na daing kasagkuran sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, burabod kan gabos na karahayan, tabangi kaming gamiton sa tamaan sa imong mga balaog, asin maggaya-gaya sa yaman nin sa imong pagkamo, tuli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Iliturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. Ibaba. Thank you.
Matindog po. Matugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang makakumanlugod. Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ako ang mga atang na dinudulot pagkamatinao. Tanganingan mga urog kapanal na misteryong ini sa bagsikan sa imong grasya, sa pamuhay buhay ngunyan. Asin magkaugma ko ang huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninikin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa iyong banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkuran. Taan mga aking arayong siniblag kan krimenin kasalan, binot mong tiripunon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo asin sa bagsik kan espiritu. Tanganing ang banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunungan, mamidbida na simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan Espiritu. Kaya, kairiba kan mga koronin mga angeles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Banal, banal, banal ang nagunahang na Diyos ni Ama mo. Ang langit at sinaga, panokan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, panatang inadigdig, sa ngalan ng kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluod po. Kurang na ni kanang gadan banal, borabon ning gabos banalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya sa rugaring nyambut, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, magakok ang gabos asin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuhan nin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na sabi, magakok ang magabos asin mag-inom kay ni tainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo ng pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamaletan niya mo. Ang pagkabuhay Mo liwan, ipinapahayag, sangkot na ikaw magdakop. Kaya kami na nagrumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, sin
papasalamat at pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo asin nakikimayara kaming nagarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, singan sa mong Obispo si Rolando, singan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkairakan sa mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, urog na itong mga ginigirumdum niya. Singan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami. Kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na daing kasagkuran, mag-uhumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kay bane asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan kasarukan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakligtas kon sin pinatuggan Dios sa nakaugalian, nangangas kitang magsabi, Ama nyamo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadlan mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit, ansa mong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa mara. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magin danay na talingkas sa kasalan asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurang nani ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay sa kapanahonan kan mga panahon. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa indo. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace. Kasalan kaginaan, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, ng mga kasalan kaginaan.
kasalan kakinabang. Awi kami, mingkat po ninong Malood po. Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Kristo. Parang abang. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus tinapay ning pagkabuhay, banal na atang ambag saltar. Ako asin ipanao, biyaya ni Diyos Ama. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus ang anak ning kaligtasan, tulo na bayad sa kasalanan. Ako ang sakripisyo. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, nakinabang kami kan Diyos no na sakramento, andanay na pagrumdom kan pasyon kan sa imong aki. Warasan namimibi kami, tanganing ining atang na siyaman sana nagtaw sa mo. Sa day masabing pagkamot, magdara sa samong kaligtasan. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po muna ang gabos sa kalikit na panahon. Danan niya mong pinapasalamatan ang mga minasunod. Enot sa gabos, pasalamatan po niya to ang kagurangnan sa presensya ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria na iyo ang namayo sa misa nin Banwaan. Siring man po, salamat sa mas sponsor ang Riva family. Ang akolito, ang mga nagbasa, asin ang ministro laiko. Asin ang gabos na oya digdi na kisumaro sa misang ini, salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network, asin Converge sa padagos na pag-ere kan misa nin Banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin Converge Channel 9, asin may hinanyog man po sa OK FM. Madadalan man po ang misa nin Banwaan sa Facebook, live streaming,
asin sa YouTube. I-search lang po ang Misa ng Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar ng nasyon na dai nakaka-attendir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. Asin sa imong espiritu. Idukuan sa indong payo sa pagbindisyon. Ang Diyos magbindisyon sa indo sa gabos na langit no na bindisyon, asin danay kamong magin banal, asin marinig sa sayang atubang, balakid siyang magwaras sa indo kan mga yaman kan sa iyang kamurawayan, maghulit sa indo sa mga tataramon nin katotohan, magtukdo sa indo sa marahay na bareta nin kaligtasan, asin danay na magpayaman sa indo sa magturugang na pagkamuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Amen. Sin bendisyonan man kamo lugod kan Dios na makakamhana nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo, asin iharubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Diyos maraynal daw po sa indo gabos mga tugang. Maraynal daw man po, Father. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakok munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang dinapahay na nagpaso, ang murabohod nin bagong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalandin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yatok munyan. Harayo haraniman,